Cześć, dzień dobry, witajcie, jestem Darek z kanału Dr. E-Bike. W dzisiejszym 7-minutowym wideo wszystkie najważniejsze informacje na temat roweru Trek/Plus w wersji elektrycznej. Czas start. Co to za rower? Maszyna bazuje na analogowym rowerze do ciężkiego enduro, czyli modelu Trek/ generacji 6. Plus ma olbrzymi skok zawieszenia. 170 mm z przodu, 170 mm z tyłu. Ma karbonową ramę oraz bardzo skomplikowane zawieszenie typu High Pivot. W tej ramie zamontowano baterię i silnik. Czy w związku z tym, że jest to e-bike, oznacza to, że jest to rower dla starszych panów z brzuszkiem? Oj nie. Ale o tym później. Rama. Rower występuje tylko w wersji karbonowej. Dostępne są 4 rozmiary, od S-ki po XL-kę. I co ciekawe, w wersji S rower przychodzi na kole 27 cali z przodu i z tyłu. W każdym innym rozmiarze rower jest muletem, to znaczy ma koło 29 cali z przodu i 27,5 cali z tyłu. Co ciekawe, w tym rowerze można zamontować duże koło 29 cali z tyłu. Żeby to zrobić, trzeba wymienić ten mały element, który kosztuje w detalu 150 zł. Rower jest bardzo modnym obecnie high pivotem. Co to oznacza? Oznacza to, że punkt obrotu wahacza umieszczony jest bardzo wysoko. Powoduje to, że jeżeli najeżdżamy tym rowerem na duże przeszkody, to tylne koło nie idzie prosto do góry. Tylne koło cofa się odrobinę do tyłu, dzięki czemu najazd na przeszkody jest dużo łatwiejszy, mniej odczuwalny. To rozwiązanie ma oczywiście swoje zalety, ale ma też swoje wady. Jeżeli nie mielibyśmy tego kółka i łańcuch byłby tutaj puszczony normalnie, to wtedy to zawieszenie powoduje, że gdy najeżdżamy na przeszkodę, to mamy zjawisko tak zwanego kickbacku, czyli korby nam się cofają, mamy takie uderzenie niemalże w nogi. W tym rowerze wady High Pivota zostały wyeliminowane poprzez zastosowanie 2 kółek. I teraz to pierwsze kółko redukuje całkowicie zjawisko kickbacku, natomiast to dolne kółko ma specjalne 2 funkcje. Pierwsza funkcja tego dolnego kółka to jest taka, że to kółko powoduje, że mamy większy kąt opasania, jak widzicie tutaj łańcucha na zębatce. A druga funkcja tego kółka jest taka, że podczas ugięcia zawieszenia, dzięki temu, że mamy tutaj to kółko, to wózek niemalże nie pracuje. Trek zadbał o mega wyciszenie łańcucha, bo jak wiecie, jeżeli jeździmy po przeszkodach, to łańcuch ma tendencję do latania góra-dół. Tutaj mamy bardzo duże, solidne osłony, dzięki czemu ten łańcuch jest tutaj mega wytłumiony. No i oczywiście przez te całe skomplikowane konstrukcje też łańcuch ma tutaj dużo mniejsze tendencje do uderzenia o ramę. Trek obiecuje, że rower jest mega cichy. W rozmiarach M, L, XL Trek wyposaża swoje rowery w sztyce podsiodłowe 175 mm, ale dzięki tej konstrukcji zawieszenia możliwe jest tutaj zastosowanie bardzo długich sztyc podsiodłowych. Myślę, że w MC spokojnie przy moim wzroście zmieści się tam 200. W przednim trójkącie, jak widzicie, mamy sporo miejsca. Możemy tutaj łatwo zamontować koszyk na bidon i bidon. W tym rowerze Trek zastosował rozwiązanie, o którym marzył mój kolega Paweł z Endurofiny. To znaczy zastosowano malutki, słaby silniczek w połączeniu z bardzo dużą baterią, że też nikt na to wcześniej nie wpadł. W tym rowerze Trek zastosował silnik od niemieckiego producenta TQ. Ten silnik połączony jest z baterią, która ma pojemność 580 Wh. Czy możemy do tego roweru zamontować baterię 360 Wh od roweru Trek Fuel Exe? Możemy. Czy w tym rowerze możemy zamontować Range Extender 160 Wh? Tak, możemy. Czy w tym rowerze łatwo możemy wymieniać baterię na drugą, jeżeli mamy takie życzenie? Tak, możemy. Wystarczy zdjąć osłonę, odkręcić 2 śruby i bateria nam z tego roweru wyjeżdża. Ekstra. Rower jest dla prawdziwych twardzieli. Silnik pracuje bardzo cicho, natomiast generuje tylko 50 Nm i 300 W szczytowej mocy. Jeżeli masz mocnego, tłustego elektryka typu Trek Rail na Boschu, a ja będę jechał tym rowerem pod górę, to nie mam z Tobą szans. Natomiast jeżeli na ten rower siądzie ktoś, kto ma mocne nogi typu Conquer, to wtedy Ty nie masz szans. W związku z tym, że silnik w tym rowerze generuje małą moc, to zasięgi powinny być olbrzymie. Myślę, że przewyższenia typu 2000 metrów i więcej są jak najbardziej realne. Sprawdzę. Geometria w tym rowerze. Rower oczywiście jest ultra super nowoczesny, czyli wszystko tutaj mamy co trzeba. Mamy tutaj płaski kąt główki ramy, mamy tutaj stromą podsiodłówkę, mamy koło 2,7,5 z tyłu lub 2,9. Jeżeli potrzebujesz więcej, to dodatkowo do tego roweru można dokupić akcesoryjne miski sterów, dzięki którym możemy regulować kąt główki ramy. Plus 1 stopień, minus 1 stopień. Czy na odwrót. Nie będę Was tutaj zanudzał cyframi. Jeżeli potrzebujecie dokładne dane, to na dole pod filmem jest link do specyfikacji tego roweru. Możliwości zakupowe. Ten rower jest już od teraz dostępny u dealerów Treka w całym kraju. Występuje w 2 wersjach.
Wersja droższa, wszystko mająca, kosztuje 53 599 zł. Nazywa się 9.9 X0 AXS T-Type i dobrze się domyślacie, ma elektryczną przerzutkę, elektryczną sztycę, karbonowe koła, karbonową kierownicę i najlepsze, najnowocześniejsze zawieszenie od RockShoxa. Jest też druga wersja, tańsza, zdecydowanie bardziej rozsądna, nazywa się 9.7 SLX XT i kosztuje 35 699 zł. Ta wersja jest na zawieszeniu Foxa, 38 z przodu, sensowny damper z tyłu ze zbiorniczkiem, oczywiście rama karbonowa, mieszanka komponentów XT i SLX i występuje w dwóch kolorach, w tym pięknym czerwonym i drugim zielonym. Ten czerwony kolor jest naprawdę bardzo ładny. Zalety tego roweru. Po pierwsze, po tym rowerze w ogóle nie widać, że to jest e-bike. Po drugie, silnik i napęd w tym rowerze jest mega cichy. Po trzecie, konstrukcja tej ramy według mnie jest naprawdę wspaniała, a do tego mamy możliwość personalizacji geometrii. Po czwarte, pomimo że na tym rowerze jeszcze nie jeździłem, to mogę zaryzykować stwierdzenie, że jest to prawdopodobnie najlepiej zjeżdżający rower elektryczny enduro na dzień nagrania tego materiału. Wady tego roweru. Rower według mnie nie grzeszy urodą, ale dla mnie to jest zaleta, bo ja lubię brzydkie rowery. Zresztą o gustach się nie dyskutuje. Rower obecnie występuje tylko w dwóch specyfikacjach, jedna i druga karbonowa, jedna i druga jest tak naprawdę droga, ale to już od dawna wiemy o tym, że cena wejścia w świat rowerów elektrycznych zawsze była wysoka. Pewnie z czasem pokażą się tańsze wersje aluminiowe. Kolejna wada w tym rowerze to jest silnik. Rower, delikatnie mówiąc, ma dyskretne i bardzo subtelne wspomaganie. Co mam na myśli? Jeżeli jeździsz na co dzień rowerem analogowym i przesiądziesz się na ten rower, to będziesz zachwycony tym wspomaganiem. Natomiast jeżeli jesteś użytkownikiem, dla przykładu Treka Raila na mocnym Boschu i przesiądziesz się na ten rower, no to na pewno na początku będziesz rozczarowany siłą wspomagania tego silnika. No dobrze, no to w takim razie dla kogo jest ten rower? Przede wszystkim jest to maszyna dla fana ciężkiego enduro, który chce jeździć dalej, dłużej i wyżej. Jest to rower dla fana nowoczesnych technologii, który chce mieć jeden z najbardziej zaawansowanych rowerów dostępnych na rynku. No i oczywiście jest to też świetny rower dla kobiety albo dla żony. Co mam na myśli? Jeżeli masz 40 kilka lat i masz już w garażu u siebie normalnego, pełnego, tłustego elektryka, no to jest to świetny rower dla twojej żony. Kupujesz jej taki rower, ona nie będzie na nim za dużo jeździła, natomiast ty będziesz wtedy dbał o stan techniczny tego sprzętu i regularnie raz w tygodniu zabierał ten rower na przejażdżkę. Namawiam żonę, ale na razie czuję opór. A ty co myślisz o tym rowerze? Hit czy kit? Rewolucja czy normalny? Proszę daj znać w komentarzu. Jeżeli chcesz obejrzeć więcej tego typu wideo, to oczywiście zapraszam Ciebie do subskrypcji mojego kanału. Do zobaczenia za tydzień z prądem. Yo!